Mogapa o mogolo o wele Tukololo Magesh Chabalala o robetše boroko bja bjegolo go balatedi ba mmino talente ye e makatšago go ba lapa tatlhegelo e kgolokgolo. My brother was a character, to say the least. Extremely charming, with a big heart and always willing to help anyone who needed it. He enjoyed cracking jokes at every moment that he could. He was Magesh, after all, the invincible. We as a family asked just that from everyone, to celebrate the life of Tukolo and to honor his memory. Chabalala ga mmogo le thaka tša gagwe Kabelo Mabalane le Zwa Ibala ba ile ba tlhama sehlopha se bogale sefaleng TKZ. We had no qualms and it was just so cool, to really feed off each other, no jealousy, no envy, you know what I'm saying? We just got along, and I'd call on him on anything and he would just be able to jump on it with ease. Melotšana ya dikoša tša TKZ tša kwaito e tšukuditše maAfrika Borwa ka gare ga demokrasi. Legala gare ga magala e bile Shipopo, koša yeo ba e gatišitšego le Benny McCarthy. Ba ba diregaditšego le TKZ ba rweša Magesh diala. When we hit the scene, we were pioneers of the industry. We came up, we did amazing stuff. It's heart-wrenching to learn. I don't have words. Konokono tše di bošitše tša thupa difoka mengwagangwaga o letetše gore ba lapa ba lokolole tshedimušo ka ga ditukišetšo tša tirelo ya segopotšo le poloko ya mogale yo go se go e kae.